Ülikool koolitunnis . ligipääsu teadmistele annab sulle Tartu Ülikool . tere , olen Miina Norvik , Tartu Ülikooli läänemeresoome keelte teadur ja räägin teile uurali keeltest ja rahvastest . kaardil minu selja taga on kujutatud meie sugulasrahvad , soome-ugri ja samojeedi rahvad nagu näha , ulatuvad asualad Taimõri poolsaalast Põhja ja Kesk-Euroopani välja . kuidas aga oleme praeguste asupaikadeni jõudnud ja kas meid ühendab ka miskit muud peale keele ? praegune olukord on siiski ajalooliste arengute ja rännakute tulemus . arvatakse , et veel umbes viis tuhat kuni neli tuhat aastat tagasi kõneldi võrdlemisi kompaktsel maa-alal Uurali mäestikus umbes Volga ja Okaa piirkonnas niinimetatud Uurali algkeelt millest alles järgnevate aastatuhandete jooksul kujunesid erinevad uurali keeled . just kunagine keeleline ja geograafiline ühtsus aitabki põhjendada seda , kuidas nii sõnavaras kui ka grammatikas leidub jooni , mis meie keeli ühendab . enamasti tunneme mõne vana sõna äh, suurema maailmata ära lähemates sugulaskeeltes , kuid kohati ka kaugemates sugulaskeeltes . grammatika vallas on uurali keeltele iseloomulik ainsuse kasutamine ühest suuremate arvudega erinevus on siiski selles , kas ühest suurema arv sõna tingib ka mingi kindla käände . nii on eesti keeles vajalik osastava käände kasutus , samas kui näiteks komi ja un- , ungari keeles jääb põhisõna ainsuse nimetavasse . otsetõlge neil puhkudel oleks kolm raamat . seevastu näiteks inglise ja saksa keeles on just tarvitusel mitmuse vorm . niisamuti nagu on jooni , mis suurele keeleala ühendab , on ka jooni , mis meie keeli eristab ajaline ja geograafiline kaugus on teinud oma töö . samuti kontaktkeeled pole olnud samad . kõik see on jätnud jälje ka meie keeltesse . kui näiteks saami keeltest leiab norra ja rootsi keele mõjutusi , siis mari , udmurdi , mordva keeltes on hoopis tatari keele mõjutusi . kuna keeled ei ela lahus inimestest , on põhjust vaadata ka geneetikas ja arheoloogiast saadud tulemuste poole . Pole küll olemas geeni , mille põhjal oleks võimalik tuvastada , mis keelt seda kandnud inimene rääkis , nagu pole olemas ka taolist eset , mis midagi selle kasutaja keele kohta ütleks , kuid ometi võib teadusharudeülene koostöö pakkuda oletustele lisatuge . nii kinnitavadki geeniuuringud , et ida poolt on tõesti tulnud peale uut rahvast ning ajaliselt sobib rände toimumisaeg uurali keelte võimaliku levikuga . seos Siberi rahvastega tuleb aga ennekõike esile isa liinides ehk isalt pojale kanduvas geneetilises pärandis . see viitab sellele , et soome-ugri keeled jõudsid siia alatäli peamiselt meestega meie idast tulemisele on osutanud ka arheoloogid , seostades seda umbes neli tuhat aastat tagasi Volga aladelt Soome poole levinud arheoloogiliste nähtustega , täpsemini teatud tüüpi pronksesemet ning tekstiilkeraamika liigi levikuga . selleks , et erinevatel erialadel eri meetoditega saadud tulemusi kõrvutada ja mõtestada , ongi Tartu Ülikoolis loodud arheoloogia , geneetika ja lingvistika sidusuuringute kolleegium erialadevaheline koostöö annab võimaluse käsitleda uurali rahvaste ja keelte kujunemislugu mitmest eri tahust ning luua meie minevikust terviklikuma pildi , sest nagu ilmnes , meid ühendab ka midagi muud peale keele . tänan kuulamast !